АллахӀа Къуръан чохь боху: ومن آياته أن خلق لكم أزواجا من أنفسكم لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Иштта деха дуьйцуш, юкъахь боху АллахӀа. Делан билгалонех ду, Дела цхьаъ хилар билгалонех ду хьуна, боху АллахӀа: أن خلق لكم أزواجا من أنفسكم. Шу догӀмех шуна хӀусамнаной кхоллар. وجعل بينكم مودة ورحمة. Шуна тӀаккха вовшийн юкъахь, вовшийн ларам, къинхетам бар цунах ду хьуна. АллахӀа кху аятехь: أن جعل لكم أزواجا من أنفسكم, шу догӀмех шуна хӀусамнаной кхоллар боху. Вуьшта аьлча, хӀусамнана АллахӀа цу стагана кхоьллина ю иза, дуьххьара кхуллушехь дуьйна. АллахӀа боху, иза, и болх, и Дела цхьаъ хилар билгалонех а ду шуна. Цхьана дас-нанас кхиош йолу и йоӀ а, АллахӀа ша кхуллучу хенахь, и кху дуьнен чу йолучу хенахь, цу дений, нанний я кхин волчун кхоьллина яц иза, мелхо цуьнан хир волуш цу хӀусамдена, цуьнан кхоьллина ю ша иза, боху АллахӀа. Ткъа царна юкъахь и вовшийн ларам, безам, къинхетам хилар а юха а Делан билгалонех, Дела цхьаъ хилар билгалонех ду хьуна иза, боху. Вуьшта аьлча, и захало деш, и мах бан ма биннехь, а меттехь дӀадолуш ду цу шинна юкъахь и къинхетаме, и вовшийн ларам, безам бохуш долу хӀума. И мах ма биннехь, хӀун ду хийцаделларг, карши, масала, вовшийн юьхь дуьхьал а дац, амма и мах ма биннехь, а меттехь хуьлуш ду иза. И ша иштта дина ду, боху АллахӀа. И иштта, и цо дарра, и ша цхьаъ хилар билгалонех ду хьуна иза, боху цо. Кху аятах дуккха хӀусамаш кхеташ яц. Вуьшта аьлча, кху аято дуьйцург дуккха хӀусамашкахь доцург ду. И муха хуьлу тӀаккха? АллахӀа и иштта ду боху, а дуккха хӀусамашкахь тахана и дац. ХӀун ду и доцург? وجعل بينكم مودة ورحمة. Цу стаганний, зудчунний юкъахь безам, вовшийн ларам, вовшийн къинхетаме хилар ша дина, боху АллахӀа иза. И ша цхьаъ хилар билгалонех ду хьуна, ша иштта дина ду хьуна иза, боху. А хаттар, дуккха хӀусамашкахь дуй иза тахана? Дукхах аьлча харц хир доцуш, доьзалшкахь доцург ду иза. ТӀаккха муха хуьлу? Аят харц ду. АллахӀа бохург нийса дац. АллахӀа боху, цу хӀусамден, цу хӀусамнанна, царна юкъахь и вовшийн уьш къинхетаме хир бу хьуна, церан юкъахь безам хир бу хьуна, царна юкъахь ларам хир бу хьуна. Ша иштта и дина ду хьуна, боху. وجعل بينكم مودة ورحمة. Ша дина ду хьуна иза, и болх иштта бина бу хьуна, боху. А дуй иза тахана иштта? Дуккхачехь дац иза. Юха а тӀаккха хаттар, муха хуьлу, АллахӀа ша иштта дина боху, а хӀокхахь хӀара дац, вай хьовсича? АллахӀ харц хила йиш ма яц, Къуръано бохуш ду иза. ТӀаккха цхьаъ талла дезаш ду-кх цигахь, цхьаъ цӀена дац хӀума делахь а. Цхьаъ талла дезаш, цхьаъ кего дезаш ду. И талла, и кего вай аятан юьххье кхин цкъа юхадаьхкича, циггахь карадо вайна цуьнан бахьана. И дӀадалар. Доьзалера, доьзалехь, вовшашна юкъахь болу къинхетам, безам, ларам, хӀунда болуш бу и дӀа? ХӀунда баьлла иза? ХӀунда бац иза чохь? Доьзалехь хӀунда бац иза? ХӀунда дац и белхаш? ДӀа хӀунда даьлла иза? Аят долучехь, АллахӀа муха бохура: «ومن آياته», АллахӀ хилар билгалонех ду хьуна, «أن خلق لكم أزواجا». Шуна и хӀусамнаной кхоллар бахара. Хьуна и хӀусамнана кхоллар Делан билгалонех ду хьуна бахара. Хьуна кхоллар. А тахана дуккха доьзалшкахь и хьуна яц. Дала ша и хьуна кхоьллина ю боху, амма яц иза хьуна. ТӀаккха цу аятан чаккхенехь бохуш дерг и дӀадаьлла. Вовшашна юкъахь болу ларам берг, безам берг, къинхетам берг и дӀадаьлла. ХӀунда? АллахӀа ша хьуна кхоьллина ю бахара. А иза тахана массарна а ю. Хьо воцчун массарна а. ТӀаккха аято чаккхенехь бохуш дерг и дац-кх, и дӀадаьлла-кх доьзалера. Цхьа а ларам цу доьзалехь бац, цхьа а вовшийн къинхетам цу доьзалехь бац. Вуьшта аьлча, цу хӀусамдений, хӀусамнаний юкъахь хила безаш болу и ларам, и къинхетам, и дӀадаьлла-кх, и доцуш ду-кх. Иза цкъа хилла а ца хилча санна ду-кх, дукхах доьзалшкахь. Бахьана юха а, ша хьуна кхоьллина ю бохуш йолу и хьан хӀусамнана, и хьо цхьанна ца хилар. Хьуна цхьаннена кхоьллина ю боху ша АллахӀа иза. Ур-атталла цуьнан дений, нанний хьуна а кхоьллина ю а ца боху. Хьуна цхьанна, деккъа хьо цхьа адам. ХӀокху дерриге Ӏаламан юкъахьа хьо цхьанна адаман дуьхьа. Хьуна дӀаделла ду ша и хӀума боху АллахӀа. А тахана и хьуна яц. Цуьнан хьехар деш цуьнан нана а ю, цуьнан йиша а ю, цуьнан доттагӀий а бу. Уьш стенна дуьйцур ду? Цуьнан Инстаграм ю, цуьнан Ютуб ю, цуьнан кинош ю, цуьнан иштта кхидӀа дех ду. Вуьшта аьлча, и хьуна кхоьллинарг АллахӀа, и тахана хьуна яц-кх. Хьо чу веача ур-атталла хьуна юьхь-дуьхьал хьажа а цуьнан йиш яц. Собар делахь, цхьаъ деш ю иза Инстаграм чу видео кечъеш. Собар де, до Инстаграм чу иза видео йоккхуш, яамаш еш гойтуш ю иза. Хьо ма е, вист ма хила. Хьо чу вогӀуш, хьуна елла, екхаелла, хьуна дуьхьал яла езаш меттана, и хьуна дуьхьал яла а яц иза. Хьан ю иза? Инстаграман ю. Хьан ю иза? До шен нанна ю. Хьан ю иза? ДоттагӀашна ю шен. Хьан ю иза? Иштта кхидӀа дерриге дуьненна ю. Хьо цхьаъ воцчун. Хьо цхьаъ воцчун кхидӀа дерриге дуьненна ю. А АллахӀа хьо цхьанна кхоьллина, кхин цхьаннена а ца кхоьллина, хьо цхьанна кхоьллина ша иза бохура. А тахана хьо воцчун массарна а ю иза. Дерриге дуьненна и дӀагуш а ю, дерриге дуьненна и зӀенехь а ю, дерриге дуьне цуьнан хьехар деш а ду, иштта дӀа. ТӀаккха цундела хӀунда бац доьзалшкахь ларам, вовшийн хила безаш болу къинхетам, АллахӀ ша цхьаъ хиларца, ша цхьаъ хиларна билгало ю аьлла дина долу и гӀуллакх хӀунда дац иза? Иштта ду иза, АллахӀ бохуш ду, а дац иза. ХӀунда? Бахьана хӀара ду. И иштта хилар, и шуна юкъахь къинхетам латтар, безам латтар, ларам латтар, и хьуна цхьанний и хӀусамнана хуьлий, тӀаккха хуьлуш дара иза. Хьуний и хӀусамнана кхе цхьанна а юй иза, тӀаккха иштта хуьлуш дац, хӀара тӀаккха дӀадовлуш ду. ТӀаккха доьзал бу, хьала вахьа коч беана баьлла бала аьлла, цхьа чекхвала-м гӀертар ву хьо, амма кхин сов гӀуллакх долуш-м гӀертар вац, кхин сов гӀуллакх долуш-м Ӏийр вац. ДӀасакъаста хӀун дийр дара ца хууш, и дӀасакъаста ца вахьарна Ӏахь Ӏийр ву-кх хьо. Амма кхин цуьнца цхьа дег йовхо йолуш, цхьа вовшийн юкъахь шуна къинхетам болуш, Ӏийр вац-кх хьо. Хьуна кхоьллинарг и хьуна йоцун дела. Цундела уггар хьалха зудчунна хаа дезарг. Цул тӀаьхьа стегаршна а хаа дезарг ду иза. Зудчунна а хаа дезарг, ша цу хӀусамдена кхоьллина юй, тӀаккха цуьнан хила еза. Дерриге гӀуллакх Ӏаддитина, Инстаграм Ӏаддитина, кино Ӏаддитина, хьехар деш болу доттагӀий Ӏадбитина, хьехар деш, тохарам, уьш бохарна кхоьруш, вовшахкхетта кегийрхой дӀасакъастарна кхоьруш, йоӀ цӀернаш уггар хьалха, кӀентан цӀернаш, вовшийн цӀа ягӀахь мегар яц хьуна бохуш, йоӀ цӀерчара хьакхехкош, кӀентан цӀерчара ахь сихалохь мегар дац хьуна, юьхьӀаьржа хӀиттор ду ахь бохуш, тӀе дов деш. Иштта дӀа тарбалийтар. А тахана и хьекъал долу нах, уьш, Дала гечдойла царна, дӀабахана, тахана деш хуьлуш долу йоӀан хьехар дӀа а яхале, дӀа ма яханехь, дуьйна хьайна къамел схьа ца дайтар, хьо реза яцахь, хьан цӀа яра бохуш ду хьехарш. ТӀаккха цундела иза хӀокху цхьана хӀусамдена АллахӀа кхоьллинерг ийна цуьнан яц-кх. Да хьехар кхо деш, нисдан дезарг кхо нисдеш, лацо догӀа дезаш йолу меттиг хӀара волуш. Хьалха замангара, дикачу нехан замангара зударш олуш ма-хиллара, тхо тхайн хӀусамдайшца шу шайн паччахьашца ма-хиллара хуьлу олий. Иштта хила, иштта хуьлу иза, маца хуьлу иза цу цхьа хӀусамдена и ялахь. Амма цуьнан го баьккхина хьехарш деш го балахь, цуьнан чу мийла еш Инстаграм ялахь, хьажа еш кино ялахь, кего еш ютуб ялахь, тӀаккха хьуна яйа хан цуьнан яц. Хьуна лохьа ца яьлча денна, дукха сиха и жӀаьлан хьалха санна, юург хӀоттийна, и шен Инстаграм кего йоьду. Цуьнан WhatsApp ю, цуьнан Telegram ю, цуьнан дуккха а ю уьш. Хьо воцчун массарна а ю иза, массо а гӀуллакхана ю иза. ТӀаккха дӀадолуш ду хӀара юкъара дерг. Цундела уггар хьалха хаа дезарг зудчунна ша ладугӀуш йолу меттиг, ша ларван езаш йолу меттиг хӀара цхьа хӀусамда вуй. ТӀаккха стагана а хаа дезарг иштта. Цо шен хӀусамнанна ша и цу тайпа долу низам ша латто дезий, и дола, и куьйгалла ша дан дезий, и шена бен хилийта ца езий. Тахана ур-атталла кечъяла а яц иза хьуна. Юй? Кечъяла а яц иза хьуна дукхахьолахь. Кечъяла иза до нахана ло. Нехан божий буй, царна кечло иза ара йолчу хенахь. А хьуна чохь хьан марха яьлла, и цхьа коч ю цуьнан. Кхин хуьйцуш йоцуш. Хьуна марха яьлла кӀордина, ахь 20 шо хьалха ялочу хенахь, цуьнгахь хилла йолу коч, и цхьаъ бен яц хьуна. А ара йолчу хенахь, марехь юй бохуш, улле машенаш хӀиттош, кечло иза. Хьуна яц-кх иза тӀаккха, цхьанна хӀуманна хазалла а хьуна яц-кх цуьнан, кечъяла а хьуна яц-кх иза. Цундела и хилийта хаа дезаш ду. И хилийта езаш ю хьайна. Иза ша а ю хьуна цхьаьна хила хьажа езаш. Ахьа а ю иза хьайна цхьаьна хилийта хьажа везаш хьо. ТӀаккха мерза доьзал тӀаккха хуьлу цунах. Барт болуш доьзал, вовшийн къинхетам болуш, догӀу цуьнан маӀар лазийча, и цуьнан маӀар ца лазийта, хьайн са ахь дӀалур долуш. Дерг хезний хьуна дуьйцуш, иштта дерг тӀаккха хуьлу иза. Вовшийн цомгуш хилча, вовшийн къинхетаме болуш. Иштта кхидӀа. Хьуна и хиллачул тӀаьхьа. Амма коьрта лазаме дерг и хьуна ца хилар, амма ахь хьайна хилийта езаш хилар и хьайна. Иза ша и хьуна хила хьажа езаш хилар, нагахь шена доьзал цхьа марзо йолуш, ирсе доьзал шена хила лууш елахь, и кхета езарг ду иза. Ша арара некъа хьехаршка ладегӀа ца дезий. ХӀусамдеца ахь хӀун лело деза, хьо муха хила еза, цкъаллиг цкъа кхидӀа берш буьйцур бац, хьайн нене ладогӀа ца деза ахь. Шен нене и ладугӀуш юй, шен нене и ладугӀуш юй, хаа ду хьуна и хӀусам йоьхна ю. Шен нанас бохучуьнга и ладугӀуш, кхидӀа цуьнан доттагӀий, йижарий, шичой, мехчой уьш бийца ца буьйцу. Шен ша йина йолу нене, хьайн хӀусамдеца муха хила еза хьо? Но цхьа дикачу агӀор, цхьа къеггина дика агӀо цо йийцахь, иза кхин хӀума ду. Амма вуьшта, шуна юкъа доьжна долчу хӀумангахь аьлла, шен нанас дуьйцучуьнга, шен нене ладугӀуш, ненал хьоме, цуьнан уллера, цуьнан а кхунах дог лозуш мила хир ду адам? Да, дац. Цундела шен нене и ладугӀуш елахь а, хаа ду хьуна и хӀусам йоьхна ю. И боккъала а юхур ю хьуна и хӀусам, боккъала ца йохахь, уьш юкъахь барт бохуш дерг, ирсе дахар бохуш долу хӀума царна юкъара доьхна ду хьуна. Шен нене доьгӀна и ладугӀуш елахь. Ца оьшу суна хьан цхьаъ а хьехар, аьлла хила еза шу зуда. ХӀусамдеца айса хӀун лело деза, со цуьнца муха хила еза, суна сайна хуур ду, я сан хӀусамдас суна хьоьхур ду. Ахь ца хьоьху суна хӀума. Ахь яхийта ала дезаш ду шена хьехар дан еанчуьнга. Цхьаллиг цхьа дош, цхьа элп а нахера схьаэца дезаш дац цо. Шен хьекъалца, я шен хӀусамдас бохучуьнца. И иштта хилча, тӀаккха хаьа цуьнан, цу хӀусамдеца цхьа некъ карабан. Шена ца дезаш хӀума цу хӀусамдас бакъахь, цуьнца барт бан. И Ӏехо, и хьаста, и цуьнан корта дӀаэца. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ма-аллара, шена дайна ма дац. Хьекъална кӀезга а болуш, амма гӀорчӀ аьлла хьекъал долуш зоьртала стеган корта дӀахьуш хӀума зуда санна ма аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Зуда санна цу хӀуманна тӀехь говза цхьа а хӀума шена дайна ма дац аьлла. Муьлхха зудчуьнга бахьалуш ма бу и корта дӀа. Амма и ца юьту цуьнан гоно и корта дӀабахьа. Цуьнан гоно ахь иштта хӀара ала, ахь иштта хӀара де, ахь вуьшта хӀара де бохуш деш долуш хьехарш, и хьехарш схьа а оьций, тӀаккха тӀам тӀе долу церан иза. Амма нехан хьехарш схьаоьцуш и ца хилча, шен ма бу цуьнан корта. Шен ю цуьнан ойла, хьекъал, шен коьртаца ойла а еш, и шайна юкъахь дерг, я шен хӀусамдас де боху шена ца дезахь, иза и ша нисдан, и гӀоьртичхьана цуьнга дукха атта далуш ду иза, муьлхха зудчуьнга дукха атта далуш ду иза. Шен луучунна тӀе валлур ву цуьнга иза. Хьекъалца дӀахьаьжчхьана. Амма нехан хьехаршка ладугӀуш, шен нана елахь, хьехаршка ладугӀуш дан гӀоьрта иза, тӀаккха цо хӀусам йохош ю. ТӀаккха и хӀусам юхуш ю. ХӀинца и мел коьрта хӀума ду аьлча, хийла жайнашкахь, фикъ жайнашкахь карадоккху хьуна, ахь зуда хоржучу хенахь нана йоцуш йолу йоӀ юй, иза яла елахь олуш. Ойла еш, адамо ойла йийр йоцуш долу хӀума ду-кх иза. И нийса дуй, даций, и кхин къамел ду, амма жайнаш яздина болчу Ӏелам наха деш долу хьехарах ду-кх, нана йоцуш йолу йоӀ юй, ахь загӀало дечу хенахь нана йоцуш йолу йоӀ, и лахалахь олий. ХӀунда, хӀунда кхета хир ву-кх хьо? ХӀара вай дуьйцучунна. И раз-порох дийр долу хьехарш уьш ца оьшу. А тахана нана ца хилча чекхдолуш дерг дац. Тахана ма олуш хилча цу тайпа дерг, Инстаграм йоцуш йолу йоӀ яла елахь ала дезар дара. Интернет ца лелош йолу йоӀ яла елахь ала дезар дара. Киношка ца хьоьжуш йолу йоӀ яла елахь ала дезар дара. Цхьана хенахь и хьехар деш ерг наний бен йоцучу хенахьа, цу хенахь деш долу хьехар дара иза Ӏилманехь. Хьалха замангара Ӏилманехь жайнашкахь карош ду иза. И цу тайпа долу къамел. Ала гӀертарг, и арара чудохьуш долу цу зудчун хьехар дуй, и чӀогӀа зене ду. Арара цуьнан чудеш долу хьехар, и хьаьнгара далахь, ненера и далахь цхьаъ. А тахана ненера хила ма ца Ӏа, тахана йишера хила ца Ӏа, доттагӀашкара хила а ца Ӏа. Шен кисана ахь айфон муьлхарг ю, чӀогӀа чӀогӀаниг, еза хьуна аьлла, хьаэца а эцна. ДӀа ма гӀетта иза. А, хьайн Инстаграм е, хьайн кхиерг е, сан гатталлийта йиш ма яц хьан аьлла. ТӀаккха хьуна бала хилла-кх цунах. И цигахь шен хьехарш ду цуьнан цигахь хьаоьцуш. Тахана нана а ца оьшу цунна, йиш, доттагӀий а ца оьшу цунна. Цунна цхьа Инстаграм тоьаш ю, и ерриге а доьзал бохо, и хӀусам йохо. Цунна цхьа ютуб, цхьа кино тоьаш ду цунна иза. Иза ду цундела вай доьзалшкахь, вай хӀусамашкахь доллург. ХӀунда оццул дукха кху тӀаьхьарчу хенахь дӀасакъестарш ду? ХӀунда дӀасакъаьстина боцучарна юкъахь а хӀунда бац вовшийн ларам, вовшийн къинхетам? АллахӀа Ша дина ма боху иза. «وجعل بينكم مودة ورحمة». Оцу хӀусамдений, хӀусамнанний юкъахь безам, ларам, къинхетам Ша бина боху иза. И Ша иштта дар, и Ша цхьаъ хилар билгало ю хьуна аьлла дуьйцуш ма ду АллахӀа. АллахӀа Ша дина бохуш долу хӀума хӀунда дац и тахана? Бахьана и вай дуьйцург ду. Аятан юьхьиге хьо хьаьжчхьана. Аятан юьхьехь дуьйцуш дерг иза дохийна, тӀаккха цу аятан чаккхенехь дуьйцуш дерг иза дайна. Аятан юьхьехь дуьйцуш дерг шуьна бина Ша. Зударий бахар, и хӀусамнаной, и хӀусамнана хьуна йина бахар, а тахана и хьуна яц. ТӀаккха шуна юкъахь хир бу бохуш болу къинхетам, безам, ларам, иза бац. И хьуна йолчу хенахь бен хуьлуш бац иза. Хьуна цхьанна ю иза, тӀаккха хуьлуш ду уьш. Хьо воцчуьнца, кхечуьнца екъна ю иза, тӀаккха доцуш дерш ду уьш. Цундела иза, и цу тайпа долу хӀума, и юкъара ларам дӀабалар бахьанеха цхьа чӀогӀа коьрта бахьана ду хӀара цхьаъ. И сагатта а дезаш, диста а дезаш, кхета зуда а езаш, цунах и кхето я куьйгалла стага а дан дезаш. ХӀара тайпа дерг а шена чу ца даийта. Шен ирсе доьзал безахь, бертахь, мерза, шена Ӏа лаахь, зуда кхета езаш. Ша арара цхьа а хьехар шена оьшуш даций. ТӀаккха вай ма-аллара, цу арара долчул а зене ду тахана интернет чуьра цуьнан кхочуш долу хьехарш. Цундела оьшуш дац. Ва къемат телефон дӀаяккха бахахь, гӀуллакх хир дацахь. И цхьа лело мукъане хаа деза-кх и тӀаккха. ХӀусамда чу вогӀуш, я вистхуьлуш, Ӏаш волуш, кара телефон лаьцна, собар делахь цкъа, цхьаъ деш ю хьуна бохуш. Хила ца деза-кх иза. ХӀусамдена хьалха хила а ца еза-кх иза. Цига цхьа кхин маьӀнаш ду хӀинца кхуза хьехо деха ду. ХӀусамдена цу зудчуьнгара оьшуш дерг а иза ца хуьлу, хӀара цхьана кхечу хӀумано дӀалаьцна хилча. ХӀусамдена оьшуш дерг а шена терго яр ду. ХӀун а хьал далахь а, хӀокхахь и терго хьуна ца хуьлу, хьуна ца кхочу и терго, Instagram чохь йолуш хилча, и WhatsApp чохь йолуш хилча, хӀокхуьнца, вукхуьнца зӀенехь ю бохуш йолуш хилча иза. Дика ду, хилахь зӀенехь кхидерг дӀадаккха аьлча, дӀадер доцуш далахь, ма далийтахь. Амма хаа деза тӀаккха цу зудчунна, я и хилийта стагана цуьнан цхьа доза лардан дезий. ХӀусамда волчехь, хӀара къамел деш волуш, я хӀокхунна цхьаъ оьшуш йолуш, я хӀара чу вогӀуш, ара волуш, цу хенашкахь, цу юкъахьанашкахь хила ца дезий, телефон чу а хьоьжуш хьоьга къамел деш хьан хӀусамнана. Телефон чу а хьоьжуш, хьоьга къамел ша дан ца дезий, хаа деза-кх цуьнан. Иштта кхидӀа деха. Амма доцца кхета, кху юкъадогӀуш дуккха а хир ду, доцца кхета, зудчун агӀо, стаган агӀо. И хьуна цхьанний хуьлий иза, и хӀусамнана, тӀаккха цигахь ирс, барт, безам, къинхетам, и шадерриге хир ду хьуна. Хьуний кхин цхьанний, кхин шиъ а ма дийца ду, кхин цхьанний ю иза, екъна, тӀаккха и дерриге доцуш ду хьуна. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.